Es 8 de mayo y no importa el año, porque las bajadas son siempre hacia abajo. Y en el suelo una botella rota, un Glenmorangie de 1971 forjado en Culloden, y el whisky desparramado siendo hemorragia de lo que un día fue un deseo. No sé cómo ha terminado hecha añicos, pero en esa botella iba una última ilusión, mi último anhelo, y un 8 de mayo un rayo me partió en dos y el alma se convirtió en cenizas. Y en ese día he visto lo que parecía el fin, el final de la senda donde a los lados se precipitan los cortados, y un desenlace como último tramo donde el precipicio es huida hacia ninguna parte. Y he visto lo que no me permite olvidar el pasado, huyendo del presente y en el futuro otear una eternidad de remordimientos. He visto que la cobardía me empuja a cerrar las heridas abriendo en canal el cuerpo desprovisto de alma. No sirvo ni para dar lástima, no suscito ni malos comentarios, y me da igual. Yo solo tengo puestos los ojos en finales y acantilados. Alma en pena arrastrando los pies sobre el asfalto, cruzando el puente sobre el río y la catedral al fondo con las campanas en vilo, resonando los fracasos en los ecos de lo perdido. Me despierta el ruido de los cristales cuando piso lo que queda de botella, y me dejan sordo tus estruendosos silencios mientras bebo el whisky, que es un blend de lágrimas y sin el mal, porque no importa cuál es el año, puesto que todos los días de mi vida son ya un oscuro 8 de mayo.